Usuka Diphu Regional Committee arpu kachelar amei kepadopon. Song aro arim ansose kepangtang ponthuji pura Diphu along pini Phaikuni achiklo niphai throksi arni Usuka Diphu Regional Committee atum pen arpu kachelar amei padopon. Usuka Diphu Regional Committee ameiphu Longsodar Bey pen kacharipon amei along Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hajurka, rapchunbang Probin Rongpi atum chetongdun. Penang an kachingvai chingsai pondet pen aphi Longsodar Bey aphan meiphu lapen Philip Rongphar aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen Usuka Diphu Regional Committee sengponlo. Mei along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo sonsuri akesung keboi jasemet pet lo kecharli anatthu choki chokam lapen adui ahoi aputhak kachesong padoponji puta bangso amei along pen cheparaipon. Song aro arim ansose kepangtang pon thekji aphan pura pini Diphu along Usuka Diphu Regional Committee arpu chelar amei padoponlo. Ningthelo je kevangjilang arni bangso Usuka Diphu Regional Committee sitame ansose ingtang ponsi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat sonsuri akesung keboi jasemet pet toklang choki chokam amo lapen adui ahoi aputhak mende aputhak tame arjapthi pen chesong ponpo pusi nelitum ningthelo. News Desk Report, News 7 Northeast.